Saluton, kai bonvenon al nova elsendo de mia ferioj ĉe la balta maro. Mi estas Jochen, kai en ĉi tiu kanalo mi parolas Esperanton, la internacian pontlingvon. Hodiaŭ temas pri velŝipo Albatros. Antikva velŝipo el 1942 el Germanio, construita el kverkligno, 3 mastoi, longo de 35,70 metroi, largo de 6,87 metroi, profundo sub akvonivelo de 3,05 metroi, vel areo de 300 kvadratmetroi. Nun lerneja velŝipo de klubo Clipper, germana registrita asocio por junulara laboro sur maro. 26 litoj velanta sur balta maro. Vi vidas la ŝipon komenci sian vojaĝon de Eckernförde al Wismar. Bedaŭrinde ne estis sufiĉe da vento por eliri el la haveno per la forto de la vento, sed la ununura kvadrata velo de la ŝipo estis levita por stiri la cimon for de la kajo, antaŭ ol la motoro povis antaŭenpuŝi la ŝipon. La ŝiparo de la klubo enhavas 4 antikvajn velŝipojn, kaj la plej maljuna estas la Amphitrite de 1887, same kiel Esperanto, kaj la pli maljuna ankoraŭ velanta velŝipo de la mondo. Mi citas el la retpaĝo de la klubo. Vidu la ligilon en la priskribo. La ŝipo Albatros estis konstruita en 1942 de K.A. Tommerup en Hobro, Danio, kiel dumasta galeso, nomata Dagmar Larsen, kaj ekde 1953 nomata Iris tie. Ĝi velis kiel kargoŝipo sur la norda kaj balta maroj. Poste ĝiaj mastoj kaj veloj estis forigitaj, kaj la ŝipo funkciis kiel ŝtonfiŝkapta ŝipo sur la balta maro, sub la nomo Estalose, kaj estis uzita inter alie en la konstruado de la olimpika haveno en Kiel-Schilksee. La fratoj Davis el Essex, Anglio, transformis la ŝipon Estalose en trimastan supravelan skunon komence de la 1970 jaroj. Post uzo kiel ĉarto kaj filmŝipo, Clipper aĉetis la ŝipon en 1978 kaj renomis ĝin Albatros. La ŝipo estis amplekse restaŭrita kaj adaptita al la novaj postuloj de venonta junulara vojaĝado. La dikaj internaj tabuloj de la iama kargodeponejo nun provizas komfortan etoson en la rustika ŝipsalono. Sur la ferdeko de la Albatros, la stiristo vidas nur super malaltaj superstrukturoj.
tenante la ŝipon ordigita kaj ofertante multe da spaco por loĝado sur la ferdeko. La velareo estas distribuita trans 3 mastoj, faciligante ĝian manovradon, kiu estas precipe avantaĝa por komencantoj kaj pli junaj velistoj. La kvadrata velo plibonigas la velajn kaj manovrajn karakterizaĵojn de ĉi tiu fidinda velŝipo, kies boneco, harmoniaj linioj kaj preskaŭ fidela al la originala aspekto estas prave laŭdataj de ĉiuj ĝiaj amikoj. La Wikipedia retpaĝo donas plurajn informojn, kiujn mi citas parte. Vidu la ligilon en la priskribo. En 1978 la germana klubo Clipper Dojoså kun subteno de la urbo Bremerhaven aĉetis la ŝipon Esterlose kaj renomis ĝin Albatros. La sekvan jaron la ŝipo spertis ampleksan restaŭradon. De tiam la Albatros velis ĉiujare de printempo ĝis aŭtuno kun volontula ŝipanaro por 1 kaj 2 semajnaj plezurkruzadoj, ĉefe en la germana kaj dana Balta Maro. La ŝipo estas prizorgata per klubaj kotizoj, volontula laboro kaj plezurkruzadaj kotizoj. Dum ĉi tiu tempo la ŝipo partoprenis plurajn vetkurojn por grandŝipoj. Tuj antaŭ unu tia vojaĝo, la grandŝipaj vetkuroj de 1983, granita roko kaptiĝis en la ankro de la Albatros, apud la dana insulo Falster. Ĉar la ankro ne povis esti liberigita de la roko eĉ post levado, la ŝipo velis la tutan planitan itineron ĉirkaŭ Gotlando al Karlskrona, Svedio, kun la roko trenata. Post la vetkuro la roko estis retrovita. Ĝi estis publike prezentita al la reĝo de Svedio en la foirejo de Karlskrona, portante la surskribon Albatros grandŝipa vetkuro 1983. Ĉe la Rum-vetkuro en Flensburg en 1994 la ŝipo gajnis la premion Ora testudo kiel la plej malrapida partoprenanto. La Albatros estas funkciigita kiel heredaĵa ŝipo. Multaj detaloj de la ŝipo ankoraŭ memorigas pri ĝia pasinteco, devenante de la tempoj antaŭ moderna motorŝipado. Bone, jen ĉio por hodiaŭ. Dankon pro via pacienco kaj ĝis la revido. Kaj ne forgesu, abonu mian kanalon, por ke vi ne maltrafu mian sekvan filmeton. Ĝis!